Bon, sortissètz a las vòstras punicions. Avètz 2 oras per tot acabar e vòli pas entendre un bruch. Si que non, vos foti 2 oras de mai. Es comprés? Al trabalh e en silenci. N'ai un sadol d'èstre pegat cada dimècres amb aquel colhon. Lo pòdi pas mai enjurar, vai encara ajustar d'oras de pega en mai. Anam lo far pagar. Anam fotre lo rambalh dins tota la sala e es el que devrà tot netejar. Agacha, ai una borra. E ieu, de sabon. Pas fòrt, venes de revelhar. De qué fasètz? Anam far una serada monstra. E ara, cossí fasèm? Bah. Oh, los expèrts! Volèm fabricar tot plen de monças. Mas sabèm pas cossí faire. Pas de panica, vos anem ajudar, los amics. Duèi, anam far de monças amb l'experiéncia del dentifrici elefant. Es aisit, es risolièr e fotrem de monças d'en pertot. Per realizar lo dentifrici elefant, avèm besonh de liquida vaissèla, d'aiga oxigenada e de levadura. Mas qu'es aquò lo dentifrici elefant? Es una reaccion quimica a basa d'ingredients aisits de trobar e qu'es bravament impressionanta. Per lo material, avèm besonh d'un balon e d'una bacina per ne pas metre de pertot. Pas besonh de bacina, es pas grèu. Si, es obligatòri, coma la blòda, los gants e las lunetas. Alara, començam? D'en primièr, cal mesclar lo liquida vaissèla amb l'aiga oxigenada. Cal plan far aquò, perque tre qu'ajustarem la levadura, va crear una transformacion quimica instantanèa. Gràcia a la levadura, aquò va formar d'aiga e de dioxigèn empresonats dins las bullas del liquida vaissèla. Aquela reaccion libèra de calor, se ditz qu'es exotermica. Ah, d'acòrd! Felicitacions, avètz capitat una novèla experiéncia. Avètz plan meritat vòstra recompensa, una blusa del saberut. Agacha la polida blòda! Ara anam poder passar a l'accion.